Boma. Bwanji kundipasa makaroni ni. Ndio urompasa zofa zenizene. Sibalo, sumenera tukumvulaza mkazi wanika buna minuchi. Kazi uja kundonikira osalako wene nchimwene. Ineyo siningame kumbali meneyo. Ndupepesa kuma. Ndupepesa. Siningapangizi meneyo. Ndupenga si. Muri wampasa zovala zinzina minucha. Zovala za 172,000. Iwa pankumandi pasa makaroni iwe zona. Komano nendu kupepesa. Inesi ningame kumbali meneyo. Kumangonero ukupanga zinzola kuika. Pepepa. Komano inesi ndipanga sozi minizi. Pepani. Iwe ndiwe chimuntu chopanda nchedo. Pasiko la pasi panotu. Muri zimezi makamiro ziyanzona. Ukangoro unanzimai. Muri mabalalika. Muri wakusukira nchedo. Ha! Abande wandika mmavuto mbali. Ndiyo nogeza kuti nkazitenga kuti zinthu za 72,000. Maziro akawapereka. Komano nchimwene ndikupepesa. Zimenezo sizimene umenera kulingalira. Vuto kukhuzika wakunandileza sindikuziwa papa. Lero nonde ndi siku latulomaliza. Sindifuna so ndiyandikire neyo sokachikena. Inetu sindikuziwa munthu naliyeza mulegozimu. Iweru ndamene ungandithandize ni kuti ndibwerere kwathu kupeza njira yobwererera. Sindifuna kuona so pano. Siku lokufati nyani mtengo matera. Taona. Uwena kuchoka pano. Asibalo ndine nzanu tukoma. Asibalo amwene. Amami. Ndeno ndisapasira bwanja anthu zovala zenizeni. Wawa. Pepani do. Hey. Kungoti sinduzuwa ngati neyo mandikumbukira zingati kuja kuti kugulisa ngati ndumabweresa. Oh yeah, ndakumbuka. Ndikupira palibe vuto lilonse. Osati kwenikweni. Kungoti Pepani ndine Boma wiki. Chabwino. Ndimenera kukuziwisa ni kuni zimenera kuchitika pamene pachapo. Ine nizango cheti mafuna kuwaiza iweyo. Ine ninazuwa kali pamene pacha. Zinthu zanu mmene mapangira mmati mungoseka. Komano sindi mafuna kupanga iweyo. Zimu wanga suna lelo kupanga zimenezo. Ndeno ine nangoza siti kuyenera kupanga kwa mkazi oneka bwino ngati iweyo. Mungu njizi ndugaza ngati ndakukonda. Ndiutandoza ndakukondanso. Ya, ndiweso munthu waoneka bo. Uyankhuladi? Ziko mosu kwambiri ponipulumutsa ineyo. Walandilidwa. Pazoivo zimene mafuna kupanga nzako. Ya, ndizokuti adameno panopa andikuyira ineyo. Akuti sindikuyeneranso kupezeka mundera muno pena paliponse. Mayidula ndine waso pano. Kungoti ndine wako Abuja. Kuteko ndimenera kubwerera ku Abuja nthawi ina iliyonse. Komano pa chifukwa choti uwayankhula kuti sindikuyenera kukhala naye pena paliponse. Papa ndi sindiuziwa kukomatani. Modino ndekuti tizidi uwakuthamangisa yeyo. Ya, watero. Komano sivuto lalikulu limeneyo. Ndiutanthauza ukhala ndine nyumba yanga sikuti ili patali. Sikutali ndi kunoko. Iya isatero. Inetu sindinakufunseni kuti mwina mundichibwezi kapena nzanu ndenu mufuna ndipite kwanu. Aka ine ndakhala ndili ndekha kwa nthawi yayitali kwambiri. Ndeno iwe ndi munthu wa bo. Ndizokuti ndizovuta kupeza mamuna wabwino tu m'masiku anowa. Ungayankhulenso kachikena. Tiyeko tamabwera. Tiyeko kalowe osadandaula ayi. Komano uli serious iwe? Ngati iwe uli ndine suti ungavutike. Tamalowa pa. Boma. Bom dia. Yes.